Hej igen. Massakkut cappuccinoliorlunga misilerpara. Moolerutissaqannginnama iluameertumik una atortoqannginnami ugguuna qanoq kuitigissanersoq taava, milliliteri atorlugit titartuujugun sumut killissanersut, naluara iluaqutaassanersoq, tapernikuuara glassera, qanormaa titartarniannginnakku. Taava misilissuara qanoq issanersoq. Aallaqqaammut immuttaa qummooraanni inissikkaanni. Taava uunartuma. Tassa killinniarli. Taava. Massakkut espressotaa. Nuiseqqilaariga. Sivikitsunnguussaaq. Sådan. Taava una taassaannissuaq. Imalu inerneqarpoq sananera. Taava ussissuara massakkut. Glassitaa uunnattarn-. Sakkortulaarpoq kisianni ajunngeqaaq. Kaffisortartuunani sakkortulaarpoq, kaffisortaruit immaqa mamarisorujussuaq, kisianni mamartorujuuvoq, imersinnaavara, ajunngeqaaq. Coffee Monday, it's Judy life. Imaluunniit it's Judy's life. Isiginnaartarakku taanna nalunngilat. Isiginnaalaariarlugu ulapittussaavugut. Allaqqinnaaq uku. Paarnat uku kingutaannat qerisut. Kisianni ukiorpassuit yoghurtitarnikuunngilanga. Pissanganaq qanoq igissanersoq. Massakkut Makeup Geekimi bestillernikuugama, alakkalerpara tikissimanersoq postboksinnut taavalu kaffiliormat tassunga, allanik mamanik ujaaserusuppara immaqatit kakaoilluunniit arlaat, aperigassi, ullut tamaasa ilaasa atortarpara marluk, akisimapput paninnguaq kinalumaa, qanormaa sunaanerpoq kaffi sukkulaartalik taavalu assigiinngitsunut. Pissanganarpoq sorliit mamarissanerikka, ullut tamaasa kaffisunngilanga kaffisorniaruma. Kaffivissua pisinnaanngilara, taamaallaat kaffi immuttalik, immullu saperlugu. Kisianni kaffisullattaariarama ajorinneq ajorpara aamma, kakao aamma ajorinngeqaara ima. immuttaqartarput, immukissartillugu imaattortarpaat, taamaammat nuannarisorujuuara. Aamma iggavimmi ilisariaqannginnami sumulluunniit ilisinnaavara pinnersartarfinniissinnaavoq, piumaguma sumiissinnaavorluunniit tandkædeqarama imermik immiinnartagaavoq. Taava taanna imaaruppat imermik immeriartuinnarlugu immereeruni ileqqillugu, taamaammat pitsaasorujussuuvoq. Uanga eqqarsaatinik iggavimmiissaaq, taava kisianni eqqarsaatigilluarnerlu iggavimmiittariaqanngilaq, sumiissinnaavorluunniit, taamaammat inissarsiuutissavara pitsaanerusumik sumi issianerusarnera malillugu, kaffisullattaasaleriarama aamma malunnarpoq eqiinganerusalertunga, siornatigut taamaannikuunngisaannaraluarpunga. Taava massakkut postbox alakkalaariarlugu kafferajua assigiinngitsut alakkalaassavakka. Neriullunga immiussiguma ajorissanngikkaa ilagigussi. Neriunniarta. Imaluunniit qanoq. Neriunniarta taamannaguna. Postboxinni iluatsitseqaanga. Ima sukkanerpara Makeup Geekiminngaanniit apuunniartut, ippassaq USA-miipput. Ullaaq Danmarkikkoorput. Taava ullumi tiguakka. Postermiut ajunngillat. USA-miinnerit immaqa sivisunerpaajuvoq. Torrak, imaallu ammartissavakka angerlaruma. Massakkut alakkaraluarakkit kaffit taakku. Ima Dolce Gustomut atugassat. Kisianni ikinnermi Elgiganten alakkalaalerpara suuteqarnersoq. Aatsaannguaq oqalukkama qallumma qulaani aappaluppata nutsukkakkinuku napparsimagamali tassani qangali immaqa qaammatit, qaammat qaangiunnialerpoq. Nutsukkakilli suli napparsimananga eqiagiliinnarnikuullugit kiisami nutsussinnarlugit anisua. Ima tamatigut unnukkut nutsuttaraluarpakka kisianni massakkut naak ima qallukka ikappallaalerput meqqui. Massakkut suliarisariaqarlunga, massakkut Elgigantenimut ilagissuassi. Illinnartumik arlaannik neriuppunga nassaassallunga. Hujaraluarakkit Dolce Gustomut atugassat kisianni una takulerlugu ilitsersuuteqarpunga una atorlugu qanoq atorsinnaanersoq, massakkullu 200 kroniinnaqalersimalluni. Iluarisorujussuara kusanarnerpaatut isigisanni iligatittaraminga. Taakku kaffinnut tunngasut illigisanni nassaannginnami pisinngilanga, aamma cappuccino uanga mamareqigakku aamma ajorinngikkallarpara, pisiarigakku ilaareertut taakku piginnittukuata sinnerinikuusaa. Taava Makeup Geekimi ammarakkit pikkunaatsuulaarpara kukkusimagami, assimi nassiunniarpakka kukkusimasut. Naluara qanoq akissanersoq, hjemmesidianni allaqqavoq ajornanngitsuaraasoq kukkusoqarsimappat aaqqinnissaanut, naluara qanoq aaqqissanera. Kisianni nuisikkusuppakka suunersut, ilai ammartereerlugit peereerpakka. Peaches and Cream, una misigisimagama qalipaatinnut qaninnerusoq. Taava allat qalipaatit misigisimasarama, kiappallaartut, qanormaa, kialaarpallaartut imaluunniit nillerpallaartut, taava una eqqarsarlunga immaqa qalipaataa assigisorujussuaq, soorlumi uani akulerussutitut atorluarsinnaassagiga. Taava soorunami uanga taupe qalipaat nuannarinersaakka aamma Moondust pisiarivara una. Taakku pinnersaatit marluinnaapput, taava sinneri aajuna Z-Palette, taavalu, qanormaa, pinnersaatit, qanormaa, atorusuttakkakkit kisiannilu, qanormaa, amigaateqarlutik soorlu, qanormaa, pulveriinnaangamik naqinneqarnikuunatik imaattunik, taava ammalortut pisiaraakka Ukua saviminiupput taakku ajunngorsinnaallutik, immikkut pisariaqanngilaq aamma mærkit taassuma sanaarigamigit. Z Palette uku kipparissut eqqarsarpunga, ammalortullu immaqa paasinarsissasoq sorlerpiaassanersoq imaassinnaavoq piseqqittunga liiperpassuakka atortalerusullugit aamma eqqarsarpunga, aatsillugit tassunga ilioqqarusullugit taava uani ersarinninngussaammat. Taava kisianni kukkussutaa aajuna extra large pisiarivara 28 dollareqarpoq, uku akisoorujussuupput. Aali saviminiunatillu, plastikkiunatillu, qanormaa karsituusat sanaajupput. Kisianni iluarisorujussuugakkit. Taakkua pisiarivakka kisianni nammineerlunga sanallunga misilinniarpara kisianni extra large 28 dollareqarami taavalu large una 20 dollareqarluni taamaammat allaffiginiarpakka assilereerpakka puiannginneranni puiareerpakkaliga ukua sinneri kukkunngitsut, qanormaa atuliaarniassagakkit. Taava uku imatut pooqarput ammalortut takutitakka, Z Palettemik aamma allaqqapput. Naluara kamera qanoq paarallartiginerlugu taava puiareerlugu uunga inissippakka taava, aamma uku øjenskyggit. Sumuttoq inissillara. Kingullermik ajorpallaannginnami tassa inissikkakka. Uanga torragisannik inissittarpara takusinnaagama qalipaat sunaanersoq taavalu atia allaqqalluni aamma sunaanersoq nuisalluni taava, qanormaa atorniarlugu tigugaanni imatut pooqarpoq. Taava attorsinnaanngorpoq massakkut una plastikkimi asseqqap unaanngitsoq. Taava ammaraanni Moondust, qalipaat taupe uanga nuannarisorujussuakka una, eqqarsarama atorluartorujorujussuullugu aamma. Taamaammat pisiarivara. Makeup Geek uanga nuannarisorujussuuakka, assaa una qalipaat kusanaq kisianni aamma immaqa aappaa pisiaralugu. Makeup Geek uanga nuannarisorujussuuakka. Arriitsuaqqamik pigisakka ikaliartortikkusuppakka, ataatsikkut tamaasa pisiarerusunngilakka. Aamma ataatsikkut tamaasa pisiariniaraanni akitsorsinnaasarami uku øjenskyggit, ima ataaseq 6 dollarit missaani akeqarpoq. MAC-ini sanilliukkaanni akikinneralaarsuupput. Affaata missaani akeqarput, USA-mi akimalissagaanni kisianni Danmarkikkunni akisunerupput. Taamaammat uku eqqarsarpunga videoliarerusullugit qalipaatit massakkut 11 pigigakka soorlu ilissinnut piukkussinnaanerikka eqqartorusuppakka assorujuk. Wow. Ima misigisimagama Makeup Geekimi nunatsinni qalipaatit takussaanngitsut pisiarineqarsinnaasut MAC-inullu assiguttorujussuullutik taamaammat. Videoliarerusuppakka takkukkumaarpoq piffissaaleqisaqattaarama kisianni iluatsinniarsarissuara una Moondust, taupiugaluarluni kisianni kuulteqarneruvoq pigisanni allani sanilliullugu aappaa aamma pisiarerusuppara taamaammat arriitsuaqqamik ikaliartorpoq pisariaqartillugit misigisimaleraangama aatsaat pisiarisarpakka pilerigisannik ulikkaarpara qalipaatinik. Taava kisianni millionæriunnginnama ataasiakkaartariaqarlugit. Ukua imaqanngitsut ammalortut angeqqatigeqqissaarpaat portunerulaarlutik, naluara ersarinnersoq. Portunerulaarput soorluli liipiutikka assigiinngitsullu tassunga ilioraarsinnaalluarumaarikka. Ukua qanormaa Z Palette iluartorujussuupput, qanormaa nakkaanni ajoramik ernumanartarnatik aajuku. qanormaa kajugarluartarami. Taava kisianni soorunami nakkaagukku, sumi tamaani teqqassat pimaassinnaasut øjenskygge, aamma, qanormaa katagartut nassiunngitsut. Kisianni nalinginnaasumik paaralugit imaasigaluallaraanni iluunniit ernumanarneq ajorput. Taavalu nipiliortunut uku puuani peernikuunnginnakku kisianni aalani ajorput, Z-Palette pillugit, Makeup Geekillu pillugit iluamik eqqartueqqikkumaarpunga. Massakkut nassiunniarpara taanna asseq kukkusimasaa una qernertoq pillugu, una, imaassinnaavoq nassiuteqqunga uterteqqullugu taamaammat paasinarsissaaq qanoq iliorsimanersoq. Massakkut allagara tigoreerpaat taava nutaamik nassippaannga taanna original pisussaasara nassiuppaa taava taanna pigiinnarpara. Qujanaqaaq kukkusimasut, naak qujavallaanngikkaluarlunga kisianni nassiussipput tikingajalerpoq. Vlogginik malinnaaniarina qanoq pisoqarsimanersoq paaserusukkukku kisianni naggataatigut Makeup Geek eqqartoreerukku ima Z-Palette ilimanarpoq immikkoortissuakka Makeup Geekimi eqqaasussaagaluarlugit kisianni immikkut taarusuppakka angissusaa qanoq ittuunersullu eqqartorluarniassagakkit. Taava massakkut angutaatiga aggilerpoq soraarluni uanga una tukattuinnaq aaqqinniarsarilaariarlugu uteqqiliuk. Læbepiiarikka puuani imaattumit Shiseidoп aajuna taakku aajuna killera iluani tarreqqasoq takineruarluunniit imaattumini aaliuna napigiga suli peqaraluarpoq. Isumaqarlunga sinneruttoq unaarannguaq. Assa. Ullumikkununa puiaagama manna tukattuinnanngorlugu makkununnga iliorarusullugit. Nunguliivissoq taanna nuannarisara Dioriminngaanneersoq aatsillugu nuuppara. Ukununnga. Aappaa Origin qangarsuarlu pigisara, uunga nuuppara. Taava aajuna Dior taanna nuannarisara klistermærke nuulaaginnarlugit. Taava tassunga iliorartissavakka læberpannguakka nungulersut. Taava atorluaallunga nungunniassavakka. Taava imaassarpara una kipeqqaartariaqassuara aatsinnialerukku nuiseqqissavara. Massakkut aatsinnialerpara taanna læbeq. Sinnera tigunianngilara una angivallaaqimmat kipparissuara ulikkaaqinuara una. Uani fladjerni atorlugu aatsippara sakkukinnerpaaq kissarnera taava sivisoorujuup aanniarsarinera uani. Taamaaliussagaluaruit sissueqqinnaassuutit ikuallattoqarsimasoq tusarusunngilara læbenik aatsitsisoqarnerani. Kisianni sivisoorujummik aanniarsarisarpoq, immaqa 2 minutsit missaat uani una isiginnaarparsi aatsinniarsarigiga. Sissuerlusi tamakkuleriniarusi tamakkulerisariaqanngilasi uangaana taamaaliuinnartunga. Aajuku ullumikkut imaakkakka, taavalu imaattoq sisamat, Color Elixir Max Factoriminngaanneersoq, Chapstick læbit sisamat. Tamaanga killikkallarpara ajornaqaaq uernarnermut aqagu takoqqissuugut. Aqagu aatsaat una vloggi killussuara aqagu ullukkut takuss'. Bye.